Pennod yma! Mae'r ar i gael digon yn barod, so ni wedi blincyn dechrau to. O, damo. Be mae'r pedals ma'n neud to? Ys gael throttle awr. Throttle o'ch yn yr un peth o carnol yma. Ie, so sy'n mewn. She's a beauty! Y gyfrinach i briodas hapus. Os unrhyw reswm am ti'n prod i fi, achos bod fi'n gwyd yn ei te yw e. Felly hwnna. A'r cyfrinachau i sianel YouTube llwyddiannus. O, hwn yn rubbish unboxing channel. Dim awynet. Fi pobl wedi switch off efo'n nawr. Surname Morris, for now. Yeah, for now. Dim yn hir iawn. Not for long. Joe, you're going to film all my private details now and everyone at home is going to have my phone number. And my address. Clwb Teifi. Na, beth o'n gofyn am? O, rhif y car fe. Yeah, so rhif y car. So, o'n i'n mynd i ofyn ti am hwn, achos o dad yn raso, fel ti'n gwybod, a o number e oedd TA41. So, yn lluniau bob man gyda mae TA41. So, o'n i jyst mynd i holi, oeddi TA41 ar gael, achos bydde fe'n really... Bydde'n amazing sy'n ni'n gallu cael y rhif os mae gael. Ydy, so mae'r gael. Mae tad ti wedi retaino'r number. O, da iawn, Eilir. Good job. So, fi lle rhoi fan hyn, TA41 da, dwi? Yep. TA41. Class 1. So, mae hwnna di wneud. So, ti wneud hwnna, fi lli issue a licence i ti. Okay. Mae oili fod dod â neis wallet i roi e mewn, gobeithio bod e'n dod o fe. Okay. Oili ni siarad am gofio. Yeah, I know. A wedyn mae hwnna i ti wedyn. Wow, so, it's happening. Yeah, so members' constitution, so rules and do's and don'ts, basically. Pethau bwysig, Beibl yw hwn, ie. Mae rai fi ddarllen hwn, neu siŵr bod fi'n gwybod beth fi'n neud. Hey, thank you all for coming. Meeting closed. Thank you for new members, Hana. Well, old new members, yes, you've been around for a while. We're all going to the kebab shop and Mae'r Bilan's paying. Damo, well i fi fynd, cyn bod oili'n rhoi'r order mewn. Howard Owens HQ gloi fyd. Cyw Hana. Have you started, have you? O, Joe, di dechrau. I'm just drinking my tea, I am. Da i mewn to drws te, fe? Helo. Helo. Ti'n iawn, gwawr? Good, diolch. O, dad i'n hala ti glanau lan, ydw e? Ie, chi'n dod i ffilmo. Mae'r car wedi cyrraedd fan hyn. Be ti'n meddwl o fe de? Byddai'n onest, ydy gweud beth ti'n moyn. Ti wedi gweld rhywbeth ceir gwell hyn, sy'n oed, wyt ti? Ie. Ie, ti wedi gwneud bach o raso, wyt ti? Bach. Bach, yn y juniors y fe? Ie. Be ti wedi bod yn raso? Iaris. O fi a Elfyn yn siarad car. Oh, cool. A siwr dath ydy ti? Not good. Not good, pam fe digwyddodd? Ges i lot o black flags. O'n nhw'n black flags iawn, o ti'n heiddi nhw, neu oedd y bach yn unfair? Na, bai pawb nhw ddau gyd. Pawb arall o fe? Ie. Lle gael ni competition, pwy sy'n gael mwyaf black flags, fe? Ie. So mae lot o waith yn ei fi'n credu. Felly ni ofyn i dad ddod i helpu, fe? Probably. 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 Mae Mae'r i gael digon yn barod, so ni wedi blincyn dechrau to. O, damo. So mae de? O, helo, blwyddyn newydd dda. Happy New Year y ti, ti'n iawn? Fi'n gwyd, Desh. Ei, dretha weles i ti, o ti few pints in. Ar ôl... Wel, ni'n goffa celebrate achos rhywbeth, ysgrifennu gwybod pam? O, ie, do. Do, nath chi fito ni, do. Lot o look hwnna. Do, gatho ni a good time yn Good February. day bach o Good, do dde? Hwna'n... A le sych wed, wyt oedd yn... Good day bach o'r teg. So ni wedi mynd o Swift, Swift, neis i siarad bang. Ie, so yn edrych yn gret, ydw e? Na, di wel. Don't look too much into it, fel. Na? Na, mae'n iawn. So, mae ni wedi tanno fe, wel, sa'n cael bod wedi tanno beth ni wedi cael e, so... Mae batteries o'n fflat, guaranteed, so... So ni'n gallu raso i fel un, ydyn ni? O, mae'n eman. Pwmpo teias lan, drive on. Trial ei weld. So ti eisiau yna fe to, actually? Ti eisiau yna fet? Na, do. O, ti ffilio? Sa'n mas fi moyn. Wel, y bach o dwst. A dwst. Bydd'n iawn. Sym drws ys e? So ti'n mynd mewn? Ti'n mynd ochr draw nawr, so beth ti cleim o dosben... O'n mewn ochr draw? Ie, y Dukes of Hazzard. So ti'n gofio hwnna, ti'n ifanc? Na. O, Reit.
Iesu mwr. Ond ti'n y person yn llai na'n fi. Oh my god. Yn dyn nhw, Oh, Jesus Christ. Mae'n iawn, diw. Dim ond yn edrych yn sorted fyna. Gofi bach, to be, fi riagos. Fi'n teimlo fel mynd gyn, straight o ben siring. Sa'n lle symud pengliniau fi? For the first time ever, fi rif fawr i Rhaid i rhywbeth. sy'n mynd y set nôl fyna bach. Hwn literally y tro cynta fi'n teimlo'n fawr. Yn arfer, fi ffili wystyn pedals. Drychaddo, fi ffili blydi Oes gael throttle lawr? throttle o'ch yn. Yr un peth â car normal. Ie, so sy'n mewn wyniad. Cofio. So, clutch. Ti'n bod clutch i season o fe. Gwsga lawr. Ie, throttle lawr. Ti'n iawn. Gallu ni symud y set nôl bach, bod ti'n dim lot o. Ti'n ffili mynd nôl achos maen nhw'n cael y cage mlaen gwmyn gallu i'r ceir Autograss i cael y pwysau mlaen i cael off y lein o well. Na beth yw e fe? So mae popeth, mae pam mae'r dynion yn mwy tal a mwy tewn na fi, eisiau bellach mlaen. Mae'n stupid. Ti'n fel un? Mae'n serious, achos fel, faint fi'n mynd i goffod iwso clutch o ddau ffili? Unwaith. Edrych off y lein? Dim ond off y lein, newi geir, a bydd dim ond throttles a brakes at ydyn. Gears ar normal. Just first a second fi'n iwso fe, maen nhw'n gweithio fi. O, mae eisiau good bloody... Wmp bach i. Mae'n ei nawr trwy newid. Siadde? O, iesu, oce. O, leia, ti'n Os modd, bys i'n y set nôl bach te, so mae hwnna'n quick job gael bach i... clai e. Wel, mae eisiau os job bach i gwawr hwnna. Be, clai? Ie, O, Jack. Drianna Gor. A, Jack. Mae gwar fi'n rhoi top tips i fi nawr, o sio ti dreifo? Mae'n ysgol y costiwm. Cash is king gwawr o fe. Oce, sio fi'n mas o hwnna? Dyma, ti'n gwisga hwnna Watch it. Ni off na. Beth yw hwn fan hyn? Hongia fan hyn? Handbrake i'r lein, ie. Handbrake? Ie. Gwsa brake pedal lawr, ie. Ti'n nôl. O'n i'n gael y trod i fynd. Ie, bydd y handbrake, bydd hwnna'n dal lawr lein. Trod lawr, dal lawr na'n Ie, ôl. fi'n gwasgu... Ie. Ie, a wedyn pwysio ar y steering wheel, so bydda ti steering wheel, bydd hwnna'n dal lawr yn. So fe'n dal o fe'n gael y fenw A wedyn, ymwysyn mae'r bungee mynd, pan ni bydd hwnna'n mynd fyd. Ydy. A ymwysyn ni'n mynd i gael spin fach. So be? So ar y startau, fi gofio meddwl am Clutch mas. clutch mas, dalaw steering, gadael hwnna i fynd, a gwasgu throttle yr un pryd. O na, sa'n gwasgu brake. Mae eisiau 4 courses yn ar. A 4 llawyd. Dwi'n meddwl bod y car yn ger. Na gyd bydda ti throttle. Bydd clutch, bydd hwnna mewn, one. Byddai dala hwnna fel la. Mae bungee mynd, bydd clutch mas a hwnna mas. Rydyn pryd. Bang, a sa'n mynd i stolo? Dwi'n meddwl bod digon o refs y ti. Byddwn iawn, byddwn piece of piss. Oh my god. Walk in the So, o'n i'n meddwl bod Autograss yn rhwyddach. Mae'n technical nawr. Technical? Aw! Bwrres i pen fi fyna. Fiat ti, mae doi... Dim yn dyma to. Mae pac mic fi wedi cwmpo mas fyd. So di cwmpa mas o car yna. Unrhyw techniques gwawr am ffordd i dod mas o car? Cos gynta, llaw gynta, braich gynta? Ydy di dod mas yn wrong? Dyle fi di dod mas falle... Ti'n usually, efo la, cyn ôl mewn. Un cwrs mas Un cwrs mas. Na fe. O, ie, oce. Hynny. Fi'n nacyd yn barod, sa'n ni'n neud i fi to. Farm ti'n boy. meddwl, gwawr? Na beth yw'n nickname ti'n oce? Farm boy. Farm boy. So, ti yw'r hambon local ni. Farm boy? Kill switch fyna. Beth hwnna'n meddwl? Fel safety switch, hwnna fel yw'r main power i'r battery. So... Hwnnw ti'n goffo gael bob car fel, so hwnna yw'r... Right, okay. Hwnna yno gynta. Mae bach o life dyn ni. O, na wes. Dim byd? Beth oedd hwnna? Pwn petrol yn... O, o'n i'n meddwl bod ti torri serious yna. O, H mynd troi? Ydy, a battery flat. Hwna. So lliwyn, actually, mae coch i fod yn live ond mae'n wrong ar y car, so... O, gret. Ydy. Okay. A popeth yn wrong yn y fe wedyn ni. Ys aros ar y arfach na fe, okay. Cera ni tein Todro yna. na fe, okay. Fel pencil y peint ach fe. Ie. Ca ti ddod hwnna i gwasgu'r bwtwn, e? Be, thing ma fan hyn? Ie, so hwnna lawr.
Hwna yw pwmp petrol, ti'n dweud e? Hwna pwmp petrol yn mynd, a wedyn mae bwtwn dan o fe wedyn. Dala fe lawr? Oedde, hang on, after. O, damo. Okay. Gwane. Gwasgu bwtwn to? Ignition lawr. Ag eisiau dal lawr, dy fe? Okay, ie. A wedyn bwtwn. She's a beauty! O, swnna'n effernol! Gwna ni. Rwy'n i gadael y bwtwn i fynd? Ie. A beidio ar y bwtwn! Oh my god. O, sain fo, nes i'n gweithio i gadael... Oce, ie, ma ni. So, ti'n tan o car, ti'n dwi'n gadael allbeth arno dwi'n ser. O, so swnio'r So, mae'n twfa. iawn, actually, yna fe. Mae mwg yn y mas o fe. So, mae'n betrol yn ysgrifennu. Can i was o betrol? Sef lot o betrol yn y fe. A hawch, pwys. Oce. Mae'n mynd. Yr ideal thing nawr, mae eisiau ni ffeindio parc nawr i cael spin bach yn o fel ma fe. Cael shot jyst mynd rownd a rownd A gweld beth sy'n mynd i cwmpo off neu beth sy'n torri, a wedyn fixo fe cyn bod ni'n dechrau raso. Be ti'n meddwl y gwawr? Ti'n meddwl... Mae gwawr rili moyn e, mae wedi gweithio fi, please, gallai gael ei mynd ni. Ie. A dim mor wael yna, dwi e? A mae'n gwyd. Sa'n gweud dim byd. O, wel, o leis mae'n tanno, so gawn ni go iddi, a wedyn... Ffeindio le fynd y fe nawr, a wedyn go with the flow e be. Gweld sio mae'n mynd. Faint o waith ti'n meddwl sy'n sien i realistically i gwella, i neu... So ti'n gallu gweud? Na, mae eisiau sawl dorna bach o waith, ond... Wel, mae Jack Lewis dysgu weld o. O. Gwawr dy peinto, a ti a gwawr dy peinto. A fi lle weld o? A weld o, wait, Terry. Ti'n eisiau ngofyn yna nawr? A spel di bod o Sa'i ddim o sut mae weld o. Mae'n reid o beic yma. So, bach o teamwork fan ynddo? Beth yw e? Teamwork makes the dream work. Ie. So, Job Team done. Owens a Hana. Na fe. Rai fel trydydd plentyn i ti Endaf. Oh, god. Mae rhoi digon. O, fi'n edrych lan yn barod. Let's go. Sarcastic oedd yna. So, mae eisiau sorto suits mas oes e? Chydig bach mwy na ni, dwi'n meddwl. Mwy na just suits. Mae'n just suits. Be sydd gennym ni sortio i gyd? Wel, suits, fittings, pethau bach fel confetti, talu bobl. Talu bobl, the joys, eh? So ti'n mynd i Sweden wythnos nesa, a wedyn... Ydw. Dwi off ar 14th yn anffodus i ti. Sorry. For the second time blwyddyn hyn. Ie. Second time blwyddyn hyn? Ie? Ie. A wedyn ti'n mynd to mis nesa. A nes i methu Valentine's Day llynedd, fyd, do? Na ddo? Siarad. Probably. Ie, so peth yw, achos bod ti ddim a lot mynd i fod, mae amser jyst yn mynd, ydw e? Ti'n smyg ganon o fe. Am bod fi ddim a lot, ti'n ennill fyny wneud bopeth. Sorry. Standard. Okay. Dwi yn mynd i droi fyny, by the way. O, ti yn mynd i droi? O, fi falch o glywed na. Wff, thank God. Sdim gwaith caled fi gyd yn mynd i wast. Na i wneud y te yma. Ti'n fod yn cael look ar yr onboard ma dy fe? So fi jyst eisiau cael look ar fel Michaela yn mynd rownd y track. Okay. Watch ar te na nawr ar y laptop. Rhaid gwmpa fo. Cheers. Thank you. Right, wel, llai gael y laptop draw bach fan hyn i fi gael gweld. Please. Deal. Be arall ti isio? Sa'n gofyn am lot. Okay, YouTube. Ww, waw. Hwna da? Ie. Ww, throwback. Di Michaela yn gwybod beth ti'n watch nhw? Yndi. So ti'n gwybod lot am Autograss i ti, that's the thing. God's honest truth, na. Ond ti'n gallu dreifo? Byddwn ni'n dod i ben a so ni'n sort of cael go, siwr, ond... Okay. Ond Mae lot o bethau'n holl o wahanol i ralio. Mae lot o bethau, wel, cwbl o bethau'n probably debyg, ond generally, dwi'n credu bod y rally rulebook wedi mynd out the window. Watch ar i off o start. Gyda mae'n mynd eto? Cedis mae'n ystod mor agos i'r set, fel ti yn ystod agos i'r set. Pwysau ar y ffrant, siwr. So, second gear, cadw'r ochr mewn. O, tawlio mewn.
Mae gen ti'n lot o fawr, ti'n mynd geinio drifftio gormod, dim ond os wyt ti yn cario speed. Os ti'n edrych yn y falis, di'r troed yna ddim rili'n codi. Mae'r llawr. A mae'r droed chwith na, mae'n defnyddio y left foot i slofi'r car a hefyd i droi y car. Wyt ti'n meddwl yw sef ei troi y car? So pan ti'n troi tamau bach a rhoi left foot brake arno, mae'n cicio ti'n y car allan. Ond ti'n bod fi wedi left foot brake o unwaith yn y car o blaen? Ys ti trwy windscreen yn siŵr? Basically, do. Ie, mae'n cymryd amser i gael teimlo, so fyddwn ni ddim yn Ti'n left foot brake o trwy amser? Ynddo, ddim ar y ffordd, ond mewn rali car y dwch. Sut ti'n neud yna? Fel bod ti ddim yn fel dod i stop? Mae'r feel o dy droed efo amser yn dweud. Mae'r ceir modern yma, mae'n promotio left foot braking efo lle mae'r position y pedal, ond mae'n aros yn second gear all the way around. So na i gym i hi'n goffo meddwl am di flat out o'r throttle a just troi a defnyddio'r brake. O, drach a trodi fyna de? Mae fel yn danso. Mae Ceila dans. Is this really great? Oh my god. Ie, sorry, ger mlaen. Ti'n gallu symud y braking o'r ffrant i'r cefn neu'r canol. Rei. Os mae gormod i'r cefn, mae fel bod rhywun yn codi handbrake yn ti. Os ti'n mynd on and off y brakes fel mae hi, mae'n balansio'r car a slofio'r car a troi y car. Heb goffod fel colli... Heb roi gormod input mewn. A heb goffod colli momentum, I suppose. So mae'r troi dyn a probably erbyn hyn bron yn y headlamp. So ni'n tynnu siwr dde off? Na. Mae hwnna'n incredible, yw e? O, obviously gweithio ddim, di. So a i ddim i ddeud gormod, achos dim fi ydy'r expert bod fi wedi dreifio lot, ond dwi heb wneud autograss. So. Gen i weld efe. Os bydde yna gravel neu tarmac o'na, fyddwn ni'n hapus iawn, ond fel arfer... Mae fe bach o gravel, ddo. Ie, ond dwi'n fel arfer yn trio aros allan o'r cae, dim aros yn y cae, so... Fair enough. Ti ti'n neud? Lovely, thank you, good job. Fi'n really good yn neud te. Ydwy, os oes rhywbeth fi wedi neud, os unrhyw reswm pam ti'n prod i fi, achos bod fi'n good yn neud te, we. Lle hwnna? Perfect cup of tea, boys. Perffaith. Na ni. Good. Ti'n biscuit o? Ti'n mysyn, doi ni ar diet Osian. Na, dwi ddim. Wedding diet. How many months? 3 months to go? 3 months to go! Wel, tra bod Hana'n meddwl am ffito mewn i ffrog briodas, mae outfit bach arall wedi cyrraedd. Diolch am help ti, Mae'r. Iawn. So, ar y teg, mae Alice Evans sydd fel, faint o weithio mae wedi ennill y Bath Champion mewn how many different classes? Chwar Michaela, sydd hefyd yn gallu dreifo. 10? Sa'n gwybod. Mae Alice yn gwybod fel i dreifo, anyway. So mae hi wedi, ar y teg, sorto fi mas. Faint o tips i ar y thing? O, fan ni. O. Go on. Go on. Mae hwn yn rubbish unboxing channel. Di ma hwnna. Fi pobl wedi switch off efe nawr. Peidiwch â switch off. Tra bod chi'n aros, ewch chi glico, lico ac i dan ysgrifio. Like and subscribe. Neu'n well fydd, comment bach. Un neis. Ni'n rhedeg mas o amser yn y benod ma. Siapau. Neck brace. Neck brace ti wan? Ie. Ooh, goggles. Overalls yw'r ein. Ooh, menig. Smell neis yn yno. Smell newydd. Oh, cool. Mae'n really neis, ydw e? Ti'n lygo fe? O, arm restraints fe. Ooh, rai di. Wnaethon ni trial nhw mlaen ar overalls na, achos sa'n convinced bod hynna'n mynd i ffito. Dim ond y coesau Mae'n ffito fi? Dim ond y coesau sy'n rhy hir. Be? Yr coesau bach yn hir, no? Wel, o dyn, ond fi'n fyr ydw i. Ti'n fi actually teimlo fel Thunderbird? Hana Medi is go! Yn y benod nesa! Ti'n mynd i bita cachu fel bod yn mori? Going nowhere fast yn Red Roses. Let's go for John. Battery flaps. Oh my god! Okay, watch your wind up. Oh, I jumped the line! Jump, jump, jump. I jumped the line! Oh, yay!
edrych am fi'n gallu dreifo fa.